Minun nimi on Allar Veilma ja me jatkamme aritmeetilis jada käsitlemist. Vaatame seekord siis ülesandeid summa valemi või valemite kasutamise kohta. Neid summa valemid on kaks tükki, aga võib öelda, et tegemist on tegelikult ühe sama valemiga, mis on antud siis lihtsalt erineval kujul. Näete, on antud arvu jada. Selles jadas me võtame viis liiget. Juhuslikult tuli nii, et jada vahem viis. Ja ka liikmete arv on 5 ja viimane liige ehk viies liige on 25. Kui me nüüd kasutame, näete seda esimest valemit ehk vasakpoolset valemit, saame summaks 75 ja ka parempoolse valemi abil samuti 75 ja nii see peab ka olema. Et oleks ka väga veider, kui tuleks siis summa erinev. Nii, on antud üks jada, leiame siis esimese 100 liikme summa. No loomulikult ei ole mõistlik hakata nüüd need liikmed siin välja kirjutama ja siis muidugi liidame ja liidame, noh, kas siis taskuarvutabil või paperi peal. Ja kasutame ikka siis summa valemit. Esimene liige on 3, jada vahe tuleb meil 8, n on 100, 100 liiget võtame. Ja alla panemiskirjad, mida me leiame. Nii et me praegu leiame koos siin teiega siis 100 liikme summa. Ja no ikka tahan öelda küll, et selliseid asju ikka ei tohi kirjutada, et S100 mingi küsimärk või võrdub, veel hullem on võrdub küsimärgiga, noh siis on ju vastus antud, see vastus on vale ja nii et sellised perversusi loomulikult ei tohi kuugi eksamitöösse kindlasti kirjutada, kontrolltöösse ka mitte, nii et see on ikka jama ruudus. See, et füüsikas kirjutatakse, see ei ole mingi vabandus. Füüsikud võivad kirjutada mida iganes. Nii, paneme siis kirja kõigepealt summa valemi. Ja me kasutame nüüd seda nii-öelda pikka valemit, sellepärast, et meil ei ole teada viimast liiget. Ehkki me oleks selle võinud ka välja arvutada. Nii et näete, lahendamist alustame ikkagi valemi kirja panemisega, mitte ei tee mingisuguseid kunstrehkendusi, millest pärast siis ka eksami töös mitte keegi aru ei saa, et kus kohalt selline asju see tuleb. Nii, 100 liikme summa, 2A1 annab, mille siis näete, paneme siia pikalt kirja ka 2×3, ehkki oleks võinud ka kohe panna kirjad 6. 99 korda jada vahe, korda 8, jagatud 2 ja korrutame 100. Noh, nüüd on see taskuarvuti voor, kus peab õigesti siis välja arvutama, eks ole, et vaadake, et siin taskuarvutiga võib ka igasuguseid ime asju teha ja võib saada vale vastuse nii, et laske see arvutivalt läbi kõik praegu. Ilmselt olete saanud juba vastuse kätte. Ja päris ilus arv tuli, näete, 39 900. Loomulikult paneme kirja ka vastuse. Ja siis kirjutame, et 100 liikme summa on 39 900. Või siis kirjutame, et 100 liikme summa on S100 on 39 900. Nüüd, vaadake, selles ülesandes ei otsita enam mitte summat, aga otsitakse liikmete arvu. Jada vahe on 5, summa, mingite liikmete summa on 23 385. Ja nüüd leiame siis jada liikmete arvu, nii et kuna ma nüüd praegu appi ei võta, siis ma kirjutasin leian, nii et teen selle ülesande ise ilma teie abita. Kui me koos teeksime, siis peab kirjutama leiame. Jällegi alustame valemiga.
Ja nyt kirjoittamme siihen valemissa sisse, missä on olemassa on. Teidän muidugi punase pliatsiga ärge eksamit edes kirjuttaga, aga mina võin seda luksust endale lubada. Nii et 2A1, 2 korda 4, n miinus 1 korda 5, jagatud 2 korda n. Nüüd vaadake, see 2 seal murru nimetajas segab meid, korrutame võrduse mõlemad pooled 2. Ja vasakule poole saame siis 40 770. Ja nüüd peab olema muidugi väga tähelepanelik, et siin paremal pool nüüd viga ei tee. Nii et näete, 2 korrutamisel see 2 nimetajast hävib. Ja avasime ka sulud. Nii et näete, nüüd tuleb siis ära lahendada meil selline võrrand. 5n ruudus miinus 5n. Ja pluss 8n. Nii et näete, kokku tekib siis selline ilus võrrand meil. Ruutvõrrand. Lahendame siis ruutvõrrandi üldvalemiga, selle pika valemiga. Ja mina neid arvutusi siin kõik jälle tegema ei hakka, et annan teile veidi aega, saate neid korrutamisi ja liitmisi teha. Plus märk tuleb sellepärast ruutur alla, et näete, vaba liige on ju miinusega negatiivne. Nüüd on kogu küsimus selles, et kas see ruutjuure väärtus tuleb selline viisakas arv, et kui see tuleb siit ja jääb mingi irratsionaalarv, siis on meie ülesanne lahendatud, et aga ei, 903 tuleb sealt. Nüüd miinusega ei ole meil mõtet võtta, sest ei saa olla, me ei saa võtta miinus 7 liiget näiteks jadast. Ja? Nii et võtame ainult siis plussiga ja saame vastuseks 90, sest 900 jagatud 10 on 90, nii et sellest jadast tuleb võtta siis täpselt 90 liiget. Loomulikult see, miks me negatiivse n väärtuse kõrvale jätame, tuleb ka eksamitöö siis ära põhjendada, aga seda me siin ei tee. Jällegi ilmselt tuttav ülesanne, aga vaadake, siin on kaks küsimust. 20 sekundiga tähendab summat. Ehk siis kõikide teepikkuste summa. 20. sekundil see tähendab seda, et ühe sekundi jooksul. 20. sekundi vältel. Nii. Näete, esimese sekundiga 2 meetrit. Iga järgneva sekundiga 3 meetrit rohkem. Ja leian siis, näete, 20 liikme summa ja 20. liikme. Kasutan siin üldliikme valemit. 20. liige on esimene liige pluss 19 vahet. Mul on kõik vajalikud jupid ja olemas. Nii et 2 liita ja 13 või 19 korda 3, kokku tuleb siis 59. Summa arvutamisega läheb natuke rohkem aega. 2A1 siis järelikult seal tuleb siis meil tegelikult ju 2 korda 2 ehk 4. N minus 1 läheb 19 korda. Jada vahe on 3. Jagame 2, korrutame 20. Ja saame tulemuseks 610. Järelikult 20. sekundil läbib see keha, mis sealt künka otsast alla veereb, siis
59 meetrit ja 20 sekundiga läbib kokku siis 610 meetrit, nii et siin peaks ole kirjutama parem oleks siis, kui oleks isegi sõnaline vastus, aga praegu üles on seisukohalt ka nii jääda. Nüüd selle ülesandega on juba asi vähe tõsisem. Kolmekohalised naturaalarvud, kolmega jagamisel annavad jäägi kaks. Kõigepealt me peame välja mõtlema nüüd esimese arvu. Kõigepealt, kui arv jagub kolmega, siis tema ristsumma jagub kolmega. Ja näete, 99 on kindel, et jagub kolmega, siin pole ju probleemi. Järgmine on 102. Nii, järelikult siis selle jada esimene liige on 102, aga see ei ole mitte jada liige, vaid vaadake, see on kolmega jaguv arv. Ja kui me nüüd jäägiks tahame 2, paneme 2 juurde, need 104. Nüüd arvutame välja viimase. 999 jagub, aga 998 on selline hea arv, mis annab täpselt jäägiks 2. Jada vahe on 3. Sest meil on ju kolmega jaguvad arvud. Leiame kõigepealt siis n-i, ehk liikmete arvu, palju neid arve üldse on. Ja siis leiame loomulikult summa. Ja jällegi näete päris kohe tuimalt paneme selle üldliikme valemi siin kirja ja arvud sisse ja arvutame lihtsalt siis n-i väärtuse välja. Nii et ka eksami töös, kui hakkate midagi tegema, pange algul ikka kirja valem ja siis arvutused, mitte nii, et terve lehekülg on täis arvutus ja keegi ei saa aru, et mida te seal siis ikkagi lõpuks arvutate. Sama kehtib ka loomulikult kontrolltööde kohta. Jagame kolmega. Saame n-i väärtuseks 299. Nii et neid arve on siis 299 tükki, mis jagamisel kolmega annavad jäägiks 2. Arvutame summa. 299 liikme summa. Esimene liige meil teada 104. Aga me teeme siin ikka pika valemiga siis. Kuigi oleks võinud võtta ka siis juba selle lühema valemiga, ehk siis oleks vähem arvutamist olnud. Noh, nüüd on jällegi kunst rehkendamine ja tulemus. Nii et kes ei usu, võtab siis arvuti ja arvutab ära. Ja üks ülesõne veel, vaadake selline, noh, see on ikka poiste ülesõne rohkem, kuigi tüdrukud sõidavad ka kaasa ajal limusiinidega. Aga nad ei sõida kiiresti. Nii et näete, Chevrolet ja noorte meeste BMW. Nii, 40 kilomeetrit on siis vahemaa. Ühel ja samal ajal hakkavad liikuma. Jada vahe on 0,2. See tähendab seda, et iga järgneva minutiga läbitakse siis 200 meetrit rohkem. See noorte meeste BMW sõitis alguses, näete, väga kiiresti, aga siis ilmselt midagi juhtus ja hakkab järjest aeglasemalt sõitma. Mingi koha peal nad kohtuvad. Ja vaadake, nende kahe auto poolt läbitud teepikkuste summa on kokku 40. Nii et näete, paneme kirja ühe summa.
2a1 n miinus 1 korda t 0,2. No nyt se n läks valesse kohta. Se on ikka 2 olema. Jätämme selle asia siit maha korraks. Ja paneme ikka selle valemi siis kirja, nii et mille järgi me siis arvutame. Ja teeme siis uuesti ja korralikult. Nii, nüüd oli see kaks õigesse kohta. Ja liidame siis teise juppi juurde selle BMW poolt läbitud teepikkuse. Nii. Kuidagi kipub siin midagi puudu jääma või alles kohta minema, aga noh, nüüd on kõik korras. Nii et näete, kui rahulikult teha, siis avastatakse sellised puudujäägid kohe. Nii, nüüd on kõik paigas, näete, üks summa ja teine summa. Ja loomulikult korrutame siis võrdluse mõlemad pooled siin kahega, nii et tehke väike paus, pange video seisma ja lahendage see tekkinud võrrand n suhtes nüüd ära siis. Saame siis sellise ruutvõrrandi. N ruut plus 59 n miinus 800 on 0. Selle võrrandil on kindlasti kaks reaalarvust lahendit, kuna avaliige negatiivne. Negatiivst n pole mõtet jällegi meil võtta siia. Ja me saame siis ligikaudse väärtused 11,36. Ehk mida tähendab, näete, mitmendal minutil autod kohtuvad, järelikult nad kohtuvad siis 12. sõiduminutil. Nii et 11 minutit ja siis sekundeid peale on juba kulunud, nii et 12. minutil. Ja sellega on meie tänane videotund ka lõppenud.